Tierra. Lo cuento desde una bodega, en la oscuridad. Un lugar donde siento el paso del tiempo. Mi voz resuena y me hace sentir lo que digo. ¿Qué tiene ese vino que nos da la tierra? Compartes con amigos. ¿Qué más quiero? Me enseñaron los abuelos. Siempre el paso del tiempo. El tiempo pasa, nos vamos poniendo viejos, el amor no lo reflejo como ayer, en cada conversación, cada beso, cada abrazo, se impone siempre un pedazo de razón. ¿Dónde está el secreto del vino? Quizá en el paso del tiempo. Viene desde lejos. Babilonia. Grecia. Roma. Un espacio eterno. Siempre entregado a las mejores ocasiones. La historia del vino es la historia del hombre.
¿Para qué la industria? No vulgaricemos. Es bebida de dioses. Los dioses son eternos, como el tiempo, como el vino. Un brindis en la oscuridad. Aprendemos de la naturaleza. El vino es naturaleza. Cerremos los ojos. Escucha. Es la vida. Su propia individualidad. Un sueño. La libertad. Siempre con ella, la naturaleza. Sin abusar. En equilibrio. Es el curso de la vida. Sabor a tierra. Sabor a tradición. Sabor a tiempo. Otra vez el tiempo. Hombre, tierra, vino y vida, esfuerzo, sacrificio y una declaración de amor. ¿Qué hay mejor? Es el espacio y el tiempo, sentir y emocionarse y no temer al pudor. ¿Es acaso peor? Es la voz de la tierra que grita y penetra en los oídos del hombre. La que le hace sacar sus frutos y exponerlos como si de un lienzo se tratara. La que es capaz de ofrecer una conmoción profunda para llegar a cierta espiritualidad. Porque de eso se trata. Emocionar a los sentidos y extraer lo mejor de la tierra, el tiempo y la vida para llegar al éxtasis. Porque el tiempo vive en el vino, es su prisionero. El tiempo pasa. Nos vamos poniendo viejos, el amor no lo reflejo como ayer. En cada conversación, cada beso, cada abrazo, se impone siempre un pedazo de razón.